Ju ju bekkunore Chakma Times toppettun. Mui agong Priyomoni, reporter Chakma Times-ot. Mui iyot Lower Hollongi Lompoighat sub center-ot, sub center-ot tara staff. Sette ei staff-ottun, Lompoighat sub center staff-ottun mui hiju tarattun aro hoi ekkan hoda batta mui pijor guribatte jangor. Te sette sir lok, dangubi lok, tomare dhonyobad je amar Chakma Times-ore tumi je hakkon aro iyot amare somar dor, sette onek onek dhonyobad. Te ang mone mui tomattun pijor guribatte jem. Iyot je Lompoighat olode ami horode olode iyot ekko sub headquarter sanne age CADC. Te iyot je sub center-an mane hoto sanottun dhuri oye, sen ekka hobe ni, Lompoighat sub center hoto sanot iye pa oye? Exactly, Lompoighat sub center hon sonot oye sen hobor nw pang, ha hitte hole mui idu transfer oyonge hole 2021-ot. Mor agedi Krishna Babu elo, se agedi aro manuj elak. Hon sonot oye sen exact iyegan je hobor nw pang, ei uju hodagan ai. Accha, iyot je dega jatte olode ei sub center-ot hiju material ho ba daru dormo ho onek hom dega jai. Te ei belai tomar staff-or torobottun hiju mane hobor sebani? Hitte mane material hom ejer, hitte din din mane daru dormo hom ejer, te ei belai hiju ekka hobor ni? Din din daru hom ejana hodagan, bujidi babile iyan do jemon sub center cum combine main center. Main center-o staff agedi 9 lakh. Ecche hille ama kappibo dui ek majo hure hure only transfer oye. Ekke mane supervisor, fully full fledged supervisor te age gi. Niyome olode combine sub center cum main center henitte niyome health supervisor male female ta pore, tar ekko four grade ta pore, tara dijono moddhe tara tinjon staff. Hintu sub center-ot ami health worker jotesto agi, health worker agede dijon, amar D grade ekko age, four grade tun ai. Te amar wellness officer age, amar malaria technician, supervisor Kusanti age. Manpower-otte olode sub center-ot je ami jotesto, hintu main center, sorry, sub center-otte jotesto, hintu main center-ot amar je staff nei, manpower-otte amar je ekka problem. Accha, apatoto tumi ei sub center-ot staff hoijon agon? Sub center-ot staff olonge ami apatoto pachjon olonge ai. Health and wellness officer ekko age, health supervisor ama kappibo age, malaria technician Pusanti age, health worker ami Pu Mangai aro mui, Dhaneswar Babu ekko age amar staff. Ami ijebe ekke sojon agi ai. Accha, sojone je embakko center salana, sub center salana ei elakat, te tomar hiju problem sanne oi na noi? Problem do uju guri ole sottoman problem noi, hintu problem olode transport-o belai problem oi. Jemon sub center-ottun provide guri di besi olode amar vaccine-un dena, niyom moto maj bagine, adam bagine okkore uju gora olo, adam bagine ekbar ami adamot jeinei vaccine mari didongoi. Hintu mane communication-o problem-e, transportation-o problem-e ami thik adamot jei no pari. Even ami ei hayuro iyeganiyo pari jibot ami goda adamani jei jei vaccine mari di no pari oi. Hintu hure aja iyani, jemon Debasora ho, Betbunni ho, Golasuri, Damlui, Lompoighat 1, 2, iyani je vaccine mari di ami maj bagine ek pola. Hintu thik adamot jei no pari, vaccine hitte sidu di no pari oi, se karonano ekkan age. Ami je ama uguredi jehetu ami ekka je babi do, nijor jado hoda bad dinei vaccine mari di parile government-o hitte tenga horoj gorotte, mane vaccine adam bagine public-ore hitte provide gorotte. Se gom hinitte do government-e amare tenga di di raginei, gabur raginei, ami adam bagine je je vaccine mari didongoi. Hintu hono thega mamodi jene mari di ole transportation-o problem, sen ami ama ugurediyo hoye, amar SMO bo age, Pitaji, tare gelle bojor hoinei, te hoide keyo tenga nei, immunization-o belai, te tenga di no pare. Agedi jedi olode, te amare gariyan hire guri de, hintu bada horoj, hi horoj, pocket money horoj te amare no de, hintu amare gariyan hire guri de ai. Singiri ami thega mamot agedi vaccine diyoi. Iye no hong, ek pola je sunno, mui Apsarattun na hottun ekko BCB-e phone goratte bile sir edokke edokke. Mui honge siyen complain noi, tattun hoda olode vaccine lage, vaccine mane ta adamotte magede ai. Tare je se hodagan hoyong mui. Oi hongor sap tui jodi gorot tui ama ugure complain noi, tui gor mone hole, hintu ami already ama superior officer idu ami janeye, te hoyede ke iye mane sanction nei, ami tomare gari hire guri dibatte tenga di no parir, senotte ikke tumi tenga geleyo ono tumi nijo tenga loi no jeba, ama SM office guri hoyede. Accha, iyot je tumi sub center-ot je staff-or moddhe sojon je ago, te tomar iye sub center-an salade hiju kam, hiju weak point ba sanye hiju durbolota ba si age ne hono hiju? Durbolota point do ama torobottun settoman nei. Tobe public-o torobottun hissu mone goron nahi siyen do public-e je degodon, sunodon, tara bortomane dekkon. Te amiyo do jidukko pari je apatoto staff-un jidukko pare je duty guritte ai, ama doge hintu public-o doge or no odo siyen hono hobor no pangor. Thik age, dhonnobad. Te mui aro hiju ekka pijedi guri jem. Iyot je age mor denedi Santi babu, ore te olode iyo, ei elakar mane malaria technical supervisor. Te ei du Lompeghat area-t olode iyo ikku prai onek mane iyo clinic do age hoi ekkan. Te pharmacist do dogan hoi ekkan age. Te ei elakat dega jaide olode besibak olode common rog dega jaide olode ajkal malaria gan. Te olode iyo, ei elakat iyot age malaria technical supervisor. Sette ei bela tattun mui hiju ekka pijer guri batte jem. Te ei malaria iyegan, roggan thamebatte ba iyo hiju ekka iye guribatte toma torobottun huddur tumi iye prochesta nijo? Juju, Changma Times. Te malaria lokkonan matro mane tinan, tinno point badi guri hoi din. Sittun rokka obatte number one olode jor oboyo ba sub center-ot jen, sub center-ot anole ASHA idu jeni jadi madi blood test gorana goi. Te blood test guri guri siyot, te siyot hi negative ne positive, PF nahi na PV dhora pocche siyot. Te siyot lokkonan siyot pei pui tar hi lagibo, treatment di guribo tare, full treatment. Ami jehetu mane supply ijebe ami di magana, te PV ba PF treatment ami dilung, daru dilung siyot. Te jibe nahi je osukkebo nahi dhora poribo sibere ba ortat example PF dhori te dhora polo ami daru dilung, SATL ami do, iye, ama Changmagune ami hoide artemether, artesunate, te ami hoide, iye, SATL hoide department-ottun ami. Plus olode primaquine, te PV ole primaquine plus chloroquine ami je nahi di. Te full mane 3 din ami dibong, te se daruni te full course-o te hebebo. Sittun mane se gom obatte sele ai. PV ok ba PF ok, full course daruni te hebebo. Te sokke gom obo. Te second point olode je ami indi moja daru hoi. Ikku moja daru poribortone bodola jeye, deltamethrin, ei bojorottun dhuri bodola jeye. Te IRS, indoor residual spray, de. Te ghor, prottek adam bagine, ghor bagine ami mari di. Te public-o, jonogon, public-unottun mane mara poribo gome dalen. Ghore ghore ba poribar, prottek poribar bagine mane complete guri mara poribo. Te third olode ecche supply department-ottun ami aro mujuri bak guri di. Je mujuri nahi sini ami di, sini tarattun hamot laga poribo. Ecche ret ole mujuri bidire gum jana, ecche guro noi, buro noi, prottek compulsory mane ghore ghore mane ami bak guri di, tara gome dalen bebohar guri pebak. Te matro sittun mane malaria-gan rokka guri ragede. Siyen. Accha, tui je ekko malaria technical supervisor, te to under-e hoibo village agon? Actually, sub center, iyan olode sub center. Te sub center-e sub center, te main center-e main center. Te record onusare ibe olode mane Basitlang main center, hoide aide. Te main center-o under-e ecche pachan sub center age. Jemen Lompuighat, Damdep, Debasora South, Parva, te Ajasora age. Te iyeni olode bekkani pachan sub center milinei village cover gorede olode, mone gorong, 52, 53 village obo mone gorong. Cover gorede ai de. Mo under-e hombe. Accha. Accha, to under-e je edokko village 52 ba 53 mane village ole je tui je cover gore. Accha, e adamanit timely sanye tara iye, jemon hi hoi tui je hoye moja daru, te aro hi hoi malaria jodi dhora pole sanye mane malaria mane treatment guribatte dagodor mo. Anye guri tara na sanye facility ma huddur mane di jai ba hobor no tumi? Facility olode, iyen olode ami facility no di, ecche state-ottun district-ot ebo, district-ottun ecche village level-ot ebo, sub center-ot ami magibong, te amare don report onusare, akke ami report banebong, report banebong, compile guribong, compile guri guri goda report ani, amar report ani seba. Ecche bili artemether, ACTL, chloroquine, primaquine, test kit, mai iyeni puriye. Tara amattun akke tara hobor pan, ami report ani padele. No thele amare mane tara onsur mane continue supply goron. Thele malen do no lage, e singiri ami pedi ai. Accha, e bojore ba maje tumi hoibar hanjur mane moja daru mari do? Ba government-ottun mane hanjur mane tumi, hanjur tumi iyen po tumi? Tai iyen olode prottek bojor IRS, orthat mane moja daru ami mari di. Season eje, season no ele bojorot dibar, first round, second round age. Ta igili recently ami complete gurilong second round. Goda mane Basilango under-e jidukkun nahi sub village age, ami goda mane mari purelonge. Te bana report ani padebar bagi agede. Second round ai, ibe last e bojorotte. Aro nuo guri ejette bojor next season-otte obode aro, sanction obode ai. Accha, last-e de sejendi, te tui hiju mane ei malaria bepare loine loi, hanjore ei malaria-tun ami ekka aro ekka mane teran pebong, soran pebong. Ei belai tui mane hiju ekka last-edi message-o torode hiju mane hobar sebe nahi? Public-ore. Te hobar do onek age, bohut age. Te ekkan olode iyot ei elakat, amar Changma elakat olode bej guri oide ami malaria bej guri oide aide. Guro ho, buro ho, ecche gabur ho, gabucche ho, bek bak mane ikko ekka sare hitte hole homi homi jar, season-o mane bodola jar. Bej guri ecche season-o, malaria season ejede olode, jemen ami Changmagune besibak ami ecche jum het heti ami guri. Se okto jumo oktot jumo mane iye guri guri, March, April, May, June, July, e tin serbo mas mane bej guri ami malaria oide aide. Te sot olode mor ekkan ejede, malaria, ami do jor oi, jor oi blood test gurile compulsory sokke malaria. Jidu ok malaria Changma village, ei adamani daide. Te sot malaria do oi, te amar do treatment lagibo do, full treatment lagibo, jemen umile mui hoyong. Te sot je nahi ami malaria PF jodi dhora pole sot primaquine plus ACTL ba artemether ami di. Te public-kune ekkan bhul goronde hi, ecche ami course ekko, mane 3 dino bidiredi ami course-o hebatte ami di. Di dui, te ecche hebak, jemen ecche hei hui, te helleno tara rest don, mane no lon, no hande aide. Sen loi ekkan biret mane ekkan problem face oi. Te daruni artemether hele plus mane se loge primaquine tara no han. Te singiri sir no udi, sir udibar mane sujug no, gom obar sujug no tan, aro ullui, ullui de aide. Te aro hi hobo, supply daru no thole mane ami doganottun ami hobong, daru di dibong, ligi dibong. Te sittuno mane doganottun hinileyo full treatment tara no han mui mone gorong. Senotte bej guri mane ei ama Chakma area malaria ami bej oi. Hitte ole full treatment ami no loi, daru, je daruni hebatte ami di, se daruni tara no han. Senotte aro ulloi de ai de. Aro repeat tara ejon. Senotte gom obar sujug nei de ai. Jigun bujon sigun do tara han, tara logot mane ekkore mane tara proof pan, gom oye gurinei. Tara jigun buji no paron sigun do mane tara no han, gom no oi, ulloi de ai aro de. Senotte mo torobottun ekkan ejette hi, je tara ecche ami jigune nahi ecche NGO torobottun ho, ecche sub center torobottun ho, ami mane advice di, ei je public unottun iye bujo puribo, gome dalen mane treatment modak, hedak daruni, hele malen tara mane jo gom obo mone gorongge. Full course judi hele gom oi. Dhonyobad, ami sunilong, ami je iyot hakkon duri je iyo hola o, je iyot eto dole dale bana buji dilo je ei malaria rokkanottun bajibatte judi ole mane hi gora pore hi, te je dole dale hoi diye. Sette hujuli goribong, gojibong, jedokko amar ei video seba, jene ei malaria rokkanottun bajibatte, ei danger rokkanottun bajibatte, jene dole dale iyoi sulibatte iyen bekkune idu hujuli thelo. Ju ju.